Ova starina ima negdje oko od 50 do 60 godina i govori o jednom vremenu prošlom koje je prošlo, kad su male bebe tu, to je stalak za te male bebice i tako. Eto. Stalak nema kotačiće, kako su se mrdale? Pa to je bilo samo za jačanje noga, tako da su onda Ličani na osnovu toga i bili tako jaki kad nas se tako, te malo teže stalke.